Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 40 ытла шкула Точка роста тытӑмпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал та ҫак программа ӑнӑҫлӑ аталанать. Нумаях пулмасть вӑл Патӑрьел районӗнчи Турханти пӗлӳ ҫуртӗнче ӗҫлесе кайрӗ. Унти икӗ класа ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Точка роста центра пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программӑна ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Унччен хальхи йышши хатӗрсемпе усӑ курса ачасене информатика, технологи, ОБЖ предмечӗсене вӗрентнӗ пулсан, 2021 ҫултан физикӑпа, химипе тата биологипе. Ӳсен-тӑрана тӗпчеме шкула микроскопсемпе тивӗҫтернӗ. Унпа усӑ курса халь пӳлӗмри чечексен ҫулҫисен тытӑмне тӗпчеҫҫӗ. Ку питӗ кӑсӑклӑ, теҫҫӗ ачасем. Вӑтам классенче вӗренекен арҫын ачасем пультпа ӗҫлекен роботсене кӑмӑлларӗҫ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче пирӗн шкул естественно-научнӑй предмечӗсемпе тата технологи предмечӗсемпе ҫыхӑннӑ оборудованисемпе пуянланчӗ. Кунтан тепӗр илтӗмӗр физика, хими, биологи кабинечӗсем валли цифровой лабораторисем. Мӗн парать ӗнтӗ ку пирӗн ачасене, учительсене? Кунта, конечно, ачасен тавракурӑмлӑхӗ, вӗсен пултарулӑхӗ самаях ӳсме пултарать. Мӗншӗн тесессӗн ачасем уже курма пултараҫҫӗ, мӗнле компьютерпа, тӗрлӗ механизмсемпе управлять тума пулнине. Точка роста кабинечӗсем ҫак хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ялти ачасем хула ачисемпе танлаштарсан нумай разница пӗлӳпе те, ҫитӗнӳпе те, ҫавӑнпа ун пек ан пултӑр тесе, хулари ачасене хӑваласа ҫитчӗр тесе хальхи вӑхӑтра точка роста ятлӑ кабинетсем уҫаҫҫӗ. Пире ҫак точка роста кабинечӗпе именно цифровой лабораторисем пачӗҫ. Ҫак цифровой лабораторисемпе ачасем экспериментсем лартаҫ, опытсем тӑваҫ, хӑйсен исследовательский проектный ӗҫӗсене малалла аталантарса пурнӑҫа тухма хатӗрленеҫҫӗ. Турхан шкулӗнче вӗренекенсем ҫӗнӗ хатӗрсемпе ҫӑмӑллӑнах ӗҫлеме вӗреннӗ. Вӗсенчен кашни ӑс-тӑна аталантарать. Точка роста программа Раҫҫейре 2019 ҫултанпа пурнӑҫланать. Вӑл шкулта вӗренекенсене ҫӗнӗ майсем уҫса парать. Ачасем наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсем ҫырма, хӑйсен тавракурӑмне кӑтартма пултараҫҫӗ. Турханти шкул Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе килӗшӳ тунӑ. Кунтан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухакансене аслӑ шкула йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсем ачасене професси суйлама пулӑшасса шанаҫҫӗ. Эпир халь вӗренетпӗр программировани языкне. Вӑл пире пысӑклансан, если эпир университета или колледжа кайсан пире программистсене вӑл питӗ кирлӗ. Унта ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ кӗнекесем, ҫӗнӗ лабораторисем. Вӗсемпе эпир урокра учительпе пӗрле усӑ курса задачӑсене, уравненисене химипе тата биологипе шутлама вӗренетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл пире малашне экзаменсене тытма та питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Паянхи кун Патӑрьел районӗнчи вунӑ шкулта Точка роста центр ӗҫлет. Ҫак кунсенче вӑл ҫавӑн пекех Туҫари шкулта хута кайнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Алексей Апанаев.